Hai guys, balik lagi dengan gue Stefan Giovanni. Sebelum itu gue mau kenalin kalian nih. Buat kalian untuk mencari kesibukan lain, gue punya rekomendasi nih buat kalian, oke? Sebuah aplikasi baru yang bisa bantu gue untuk mendapatkan profit dan income tambahan, yaitu Binomo, oke? Binomo adalah sebuah aplikasi investasi, oke? Nah, gue udah investasi Binomo itu kurang lebih 1,5 bulan ya. 1,5 bulan dari video sebelumnya ya. Kalian bisa lihat, oke? Gue mau nunjukin bagaimana cara menggunakan aplikasinya, oke? Nah, gue buka dulu, oke? Caranya itu kita harus pelajari analisa grafik, oke? Dan melihat apa grafiknya akan naik atau turun di sini. Dan gue pilih naik dan invest $100, oke? Yes guys, profit investasi di Binomo bisa banget buat jadi kesibukan baru gue untuk menambah income tambahan ya. Lumayan lah buat teman-teman buat beli ban atau nggak pas rem atau nggak apa ya, kayak aparel baju gitu kan. Dengan modal $10 aja kamu sudah bisa berpotensi mendapatkan profit dan income tambahan, ya kan? Apalagi yang punya modal lebih banyak, ya nggak? Dan sekarang gue mau kasih lihat ke kalian sejarah penarikan uangnya ya, oke? Siap. Nah, kalian pilih garis 3 di kiri atas ini, oke? Dan klik balance atau saldo. Nah, kalian bisa lihat ya. Nah, untuk kamu yang mau investasi di Binomo harus umurnya di atas 18 tahun, oke? Dan ingat, yang namanya investasi emang ada profit dan resikonya ya. Ingat itu. Setidaknya Binomo sudah membantu gue setidaknya menghasilkan $200 ya. Nah, khusus buat kalian gue ada kode promo nih. Nah, kode promonya ntar gue tunjukin ke sini nih. Di sini aja di samping gue nih, yang putih-putih, oke? Nah, anjay. Nah, kode promo ini bisa 100% cashback untuk akun demo kalian, oke? Jadi tunggu apa lagi? Kalian download aja aplikasinya, oke? Atau enggak, ini ada link di bawah deskripsi, oke? Siap. Thank, kita mulai videonya. Halo guys, balik lagi dengan gue Stefan Giovanni. Sekarang gue baru mulai lagi nih. Sisanya belum apa-apain nih. Bener nih. Kita jalan dulu ya. Oke. Udah nggak kebanyakan ya. Kurang atas. Oke. Atas. Ini kayaknya semari munggahan ya? Ya, munggahan.
kita isi mesin. Ada Robi, kita kejar. Ayo, ayo. Sepi banget di jalanan. Aduh, saya pengen ngetrail nih kayak gini. Tapi gila. Aduh, gila capek banget. Oke, sudah nyampe. Duh, kayaknya radiator gue bocor nih. Aduh. Atas nih. Oke.
kita udah selesai semuanya. Thank you. Udah nyampe casting ya.